Wow, lihat teman-teman, kita menemukan mainan berlumpur di sini. Wow, ayo teman-teman, kita masukkan semuanya dalam keranjang kita untuk kita bersihkan. Widih, lihat lumpurnya. Wow, banyak sekali teman-teman. Ayo langsung kita masukkan dalam keranjang. Wow. Wah, sepertinya ini ekskavator teman-teman ya. Ayo kita kumpulkan semuanya teman-teman. Widih. Wow, lihat ini. Sangat berlumpur ya. Wow. Ayo kita kumpulkan. Ntar kita bersihkan. Wow. Lihat ini teman-teman. Ayo kita angkut lagi. Wih, mobil apa ya? Nah, lihat teman-teman, yang ini mainannya panjang sekali. Ayo kita masukkan dalam keranjang juga. Wow. Ayo kita kumpulkan yang ini juga teman-teman ya. Widih. Wadidaw, ini juga panjang sekali teman-teman. Langsung kita masukkan dalam keranjang ya. Wih, wow, ini mobil apa ya? Seperti mobil balap teman-teman. Wow, ada motor juga. Wih, ini apa teman-teman? Nanti kita lihat ya. Wow. Lihat teman-teman, semuanya sudah kita masukkan dalam keranjang. Sekarang kita ayo bersihkan dengan air bersihnya. Wow, kita menemukan air bersih di sini. Ayo langsung kita bersihkan semuanya teman-teman. Wih, langsung kita bersihkan. Dan keluarlah mobil truk tangki Pertamina. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Wow, ayo kita bersihkan yang ini. Dan keluarlah mobil balap kuning. Widih, widih. Ayo kita simpan teman-teman. Sekarang kita ambil lagi. Kira-kira ini mainan apa teman-teman ya? Langsung kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ternyata ada tank baja. Wow. Ayo kita ambil lagi teman-teman. Wih, kita ambil yang ini ya. Lihat teman-teman, ternyata ada truk molen. Wow, mantap sekali teman-teman. Ayo kita ambil lagi. Wow, ayo kita bersihkan yang ini teman-teman. Kira-kira mainan apa teman-teman ya? Wow, lihat teman-teman, ternyata ada mainan tembak-tembakan. Widih, widih. Ayo kita simpan juga teman-teman. Sekarang kita bersihkan yang ini teman-teman ya. Dan keluarlah bus telolet. Wow, ayo kita simpan juga teman-teman. Ayo kita bersihkan yang ini. Lihat teman-teman, ada pesawat tempur. Kita bersihkan lagi teman-teman ya. Wow, motor GP biru. Ini apa teman-teman? Langsung kita bersihkan.
Wadidaw, ada si merah mobil balap. Ayo kita bersihkan yang ini juga. Wow, ada mobil balap racing warna kuning. Keluarlah truk dan ekskavator. Wow, ada jeep polisi. Wah. Wow, ayo kita simpan teman-teman. Sekarang kita bersihkan yang besar ini ya. Lihat teman-teman, ada McQueen si mobil balap merah. Crazy. Wih, ini yang terakhir teman-teman. Dan ini panjang sekali. Langsung kita bersihkan teman-teman. Dan keluarlah mainan sniper. Wih, keren sekali teman-teman. Lihat teman-teman, semua mainan di sini sudah kita bersihkan. Sekarang ayo teman-teman klik tombol subscribe di channel ini ya. Bye.